Добро вечер, јас сум Филип Павличевич. Данас ću vam izrecitovati pjesmu Gde šarke čarče. Na polju gde se čarke čarče, u onom gustom spletu krava, rodi se jedno plavo mrače, među milion žutih mrava. Mravi imaju poslove preče, plav se rodio, pa šta s time? Ali mravulja odlučno reče, izvinite me, hoću ime. Na denušem nekoj mence, nic zapraše, nic se napiše, ali vrisnu opet